Dawtmi nu le pa, u le nau hna, ka khualtlawnnak khua 47 siseh Thantlang khuachung i ummi vialte Pathian min in nan kut kan tlaih hna. Ka khualtlawnnak vialte ah tlun in a ka onhtu, lunglawm tein a kan dongtu nan zapi tein nan cungah kai lawm taktak timi te kha vun chim ṭhan ka duh. Cun tuhlan ah zong ka chim cia bantukin thimnak tuah a si tikah mipi nih nan thimmi kai hrawm ve lai ti ka chim cang bantukin tutan ah mipi nih aiawhtu ding i nan thimmi hi kei zong kai hrawm ve. Tutan i thimnak ah MP a tlingmi nan zapi tein nan cungah kai lawm. Lung upatnak zong kan pek hna. Dinfelnak he miphun le ram caah rian a ṭuantu si cio hna u ti zong kha ka saduhthah a si timi te zong kha vun chim ka duh. I tutan thimnak ah kannih hi tling lo hmanh sehlaw, vote in tling lo hmanh sehlaw, teinak tampi a hmutu kan si ve ko tiah kai ruah. I tutan ah thimnak ah kan tling lo hmanh ah kan miphun le kan ram le mah te khuakhan lairelnak caah hin kan rianṭuanmi hi kan ngol bal lai lo. Atu hi a thok te lawng a si timi te zong kha vun chim chih ka duh. Cun tutan i CNLD a dirpitu khuachung khualeng in siseh, ramchung ramleng in a ummi, hmunkip i a ummi mino vialte hna, mino vialte hi miphun caah kan thahri le kan thazaang nan si. Miphun nan dawtnak, miphun nan dirkamhnak hi a lak sawsawh a si lai lo. Kan chunmang vialte, miphun ca i kan saduhthah vialte hi nikhat ni ah a tling te hrimhrim ko lai. Tutan ah khua 47 Thantlang khuachung i ka vahnak vialte ah kan miphun kong, kan miphun le kan ram caah kan chunmang, kan saduhthah vialte saduhthah tling cikcek te i bia kan i ruah khawhmi hi kan kai lawm taktak. A lak zong a si hrimhrim lai lo. Hi nih hin khua tampi khua fak pin a kan ruahter lai i kan miphun covo kan lak khawhnak dingah kan karhlannak ding a si hrimhrim ti zong kha ruahchannak tampi ka nei. Tutan ah thimfung thlaknak i ai telmi nan zapi tein kan i lawm. Kan miphun caah teinak petu cu Pathian si ko sehlaw thluachuahtu hi kan miphun nih co ko seh. Tampi kai lawm. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, ka khualtlawnnak khua 47 siseh Thantlang khuachung i ummi vialte Pathian min in nan kut kan tlaih hna. Ka khualtlawnnak vialte ah tlun in a ka onhtu, lunglawm tein a kan dongtu nan zapi tein nan cungah kai lawm taktak timi te kha vun chim ṭhan ka duh. Cun tuhlan ah zong ka chim cia bantukin thimnak tuah a si tikah mipi nih nan thimmi kai hrawm ve lai ti ka chim cang bantukin tutan ah mipi nih aiawhtu ding i nan thimmi hi kei zong kai hrawm ve. Tutan i thimnak ah MP a tlingmi nan zapi tein nan cungah kai lawm. Lung upatnak zong kan pek hna. Dinfelnak he miphun le ram caah rian a ṭuantu si cio hna u ti zong kha ka saduhthah a si timi te zong kha vun chim ka duh. I tutan thimnak ah kannih hi tling lo hmanh sehlaw, vote in tling lo hmanh sehlaw, teinak tampi a hmutu kan si ve ko tiah kai ruah. I tutan ah thimnak ah kan tling lo hmanh ah kan miphun le kan ram le mah te khuakhan lairelnak caah hin kan rianṭuanmi hi kan ngol bal lai lo. Atu hi a thok te lawng a si timi te zong kha vun chim chih ka duh. Cun tutan i CNLD a dirpitu khuachung khualeng in siseh, ramchung ramleng in a ummi, hmunkip i a ummi mino vialte hna, mino vialte hi miphun caah kan thahri le kan thazaang nan si. Miphun nan dawtnak, miphun nan dirkamhnak hi a lak sawsawh a si lai lo. Kan chunmang vialte, miphun ca i kan saduhthah vialte hi nikhat ni ah a tling te hrimhrim ko lai. Tutan ah khua 47 Thantlang khuachung i ka vahnak vialte ah kan miphun kong, kan miphun le kan ram caah kan chunmang, kan saduhthah vialte. saduhthah tling cikcek te i bia kan i ruah khawhmi hi kan kai lawm taktak. A lak zong a si hrimhrim lai lo. Hi nih hin khua tampi khua fakpi in a kan ruahter lai i kan miphun covo kan lak khawhnak dingah kan karhlannak ding a si hrimhrim ti zong kha ruahchannak tampi ka nei. Tutan ah thimfung thlaknak i ai telmi nan zapi tein kan i lawm. Kan miphun caah teinak petu cu Pathian si ko sehlaw thluachuahtu hi kan miphun nih co ko seh. Tampi kai lawm.